Inut amonit jongsi kesopik pen dovai cho-olo bonta aningkan ningkan ta meme pulo tangte sang kelang pu Honghari adhorom along do ke mati di. Lasonsi inut amonit ne sanglang thekpik pu kachopindak thekpik amonit lapen sanglang thekpik pu kachekrong amonit do. Labangso amonit arnisi rat asai keklem along dunlo, haladak suri suri amonit atum dolo. Halabangso amonit atum along sai klemdunsi kesang apor ahut alangli pathelo, neli hem chainong ejonvet do, lang chepajun damlang, ansi vangsi nanglitum rat asai along nangklemdun thupo pulo. Labangso amonit ahokpet ke chainong kacheterek dam kali lapen lang epajun dam kali. Adon adon humri damsi, pini kopi ahansi ketun ma, pini kopi a-ansi ketun ma, pini labangso hem along koson ma kopi ma, alangli adon adon damsi arju damlo. Labangso arju tangdet pen alangli sai keklem along dunthusi hala suri suri amonit amuluk atum along aphan arjulo. Pini nanglitum ahem kopi ahan ma, kopi a-an ma, pini kopi asonsi kecho aphan kepathik ma, nanglitum aphan neli ladak sang kelang pensi nangton nangthan-et the. Jongsi chetkokkedet pute neliphan kopima nangpunon pusi alangli chopindak. Anke halabangke aphrang arju dam-etlo. Lasi amuka hem nanghem ke lason ahan, lason a-ansi ketun, lapen menthu chutney do, ma lupong a-chutney do, biri ke-up do, hipi ke-up do, phurui ke-up do, lason hala aphrang arju dam-etlo mati di. Amatsi ladak sang langlo, nanghem ke lason ahan ko, amuka hem ke lason ahan ko, amuka hem ke ok ta do ko, amuka hem ke hen kelang dangchot ko. Jo, amatsi chekok-etlo anke. Hem chedam rintilo, hala sang kelang ahut kethandun ason thotthotsi chekok damrep titilo. Lasonsi aningkan ningkan achiklo chiklo parbom dambomlo. Amatsi arnisi arni rat asai elong adim klemthulo, lang kehut. Rong isi pen elong adim lang kehut dolo. Labangso lang hutbon hutbon ta longledetlo. Harnukpik alo, latum matha. Itum lang kave adim tong hut aret ne kopine, itum jakong kejoi. Apotsi non itum kopilo klem nanglang. Amatsi inut abang pulo, itum kedamtang aningkan ta rat asai klembom ahut, inut amonit itum aphan sang nangkelang pipi, chekokpik. Labangso amonit aphan sang palangte, sonbak angtar longji. Di, amatsi labangso amonit atum la along damlo. Amatsi dam pen than damlo. Itum lang hutpiklo, lapen harnukpiklo, bonta itum longledetlo. Lasi kedo alang ma kave alang ma, ma along kaprek ketuk tong kechokji ma kemeji ma pusi halabangso amonit aphan than damlo, halabangso amonit abang kethakdunlo. Oh, ne pini ke ok reng meme, apotsi ne sang abang kelang un-edetji, non arnisi nini pen aphi le vangthunon pusi halatum damthuruplo. Arnisi nini pensi vangthulo, lapusonsi pachobaidunbom, pachobaidunbom, alam thola sang kelang thek ahokpet kalidet mati di. Amatsi pachobaidunbom, pachobaidunbomsi aningkan achiklo chiklo parbomlo. Halatum ta aning kechilo. Kopi apotsi itum aphan sang nanglangpipedet ma. Pini areng tame kepasopo itum aphan nangpachobai onglo pulo. Amatsi halabangso amonit atum aning kethiji angdeng an ahutlo, halabangso kethek kachekrong amonit abangke habit katphitlo. Anke ajo arni ta haladaksi habitsi kedo loklok, kesang loklok, bapi arvo atesi chobom chobom chobomlo halabangso amonit. Athe rong vanglote la areng dong sopone ma kopi pone labangso amonit kachephere. Hala sang kelang kethek kachekrong ajoinesi alangli lapuson kesung pulo. Kecho longle kejun longle bonta vang ahidetlo, habit loksi dolo. Nangchir kelang-e pen arnisi elong athengpi arum along amek janglo. Amek jangsi athak thengpi arong along vuthung pilolo, ardon chon dolo. Labangso avuthung chingkilo. Kejon abang pulo, hala itum arum along itilon ke komatlo tang. Kejon avuthung abang pulo, lahai amonit atum aphan ke ahisap cho-en nangne. Bang sang lang thektik pu kachekrong ajoine pen kesung kachetong pensi bang habit haram nampi namdu tukong ingnam nangkapaboha nangkapabosung chot pusi latum vuthung pilolo arjudunlo. Amat labangso thik chit ahut amonit amek nangprangdun dak lam dek kejang. Amat vuthung kachingki arjudun dinglo. Labangso vuthung atum chingki thulilo. Kopi Kopi apotlo tang, kopi asang kelanglo, alangli thek pachekrong ke. Me sang lang thekpik pu ajoine pen nonke rat atum laphan akhalo, nonke bang rat atum langhutlo, langlongledetsi sang kelang ketoi, labangso kethekthe kekat si vangtha vangphrulet. Amat iputhulo, tangte labangso lang kehut lang palonglongji aphan ke kosonlo klempo, salo Vothung Vachik. Amatsi jon bang thaklo, la tangte Arnam pharo amen pujir tamjir lote longpo pusi kechingki. Amatsi la arjudun longloklo. La Vothung ke Arnam. Amatsi arjudun longloklo. Oh, Arnam pharo amen tamjir lapen pujir lote lang longpo. Anke laso amonit arjudun longloksi labangso ateng aning chibisi damlo. Damlo, anpar abangke halabangso arong arat aphan than damthulo. Nepon arni pen hem do apor avedet si ne, kaprek kaprek asai do pen ajok do apor avedetlo, si ne sang nanglangpipo pu tang. Amat langpilo, Arnam pharo amen pulo, long ta longloklo, anke hala rat atum ke akha thumuchotlo. Di thek ahok binong pu akha thumuchotlo. Sitame alangli labangso angbong ko-ansi kesung kachetong ma, nampi namdur jo ke kathap kangchir pen ko-ansi aduk do ma. Sitame Arnam akangjinso pensi Vothungpi Lulu aphan nangtoisi pathanlo. Ke alangli tame labangso Arnam pharo amen pu pen labangso alangtum langlonglo pen jokdetlo. Atimo ke lapu-ansi jutkoklo. Lasi labangso atimo along ilitum kecharli dam nangji kopima pulo tangte, thekthe ason pen thek pu kachekrong pen ta kesung vangdet titi. Lapen thekthe pulo tangte thekthe chekrong daklo. Lata monit atum nangkroi. Thekthe pen thek pulo tangte monit atum nang akhabom, nang akhabomsi mo kejutsi ke methang akeng arkong chu pen kachipu ason thangthaksi akesung chetong lokji. Si labangso alam arjan pen kecharli dam nangji alam abangke thekthe pu chipudak not, monit atum nangkroi. Thekthe pen thek pu kachekrong lote lake nang kesung kevangji aphan chonghong dinglo, lake jok plot pelo lapen jok vek velo.